Hello, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September ha pa 23 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu aˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 35 te leh 37 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 te 37 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, fawˉ ve, mehˬ ve, meuꞈ ve, kaˆ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, nawˬ awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve yawˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpu tcuh laˇ ve le. Paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh htaꞈ iˉ kaˆ a ciˉ chiˆ la-oˬ ve mvuhꞈ hk'u teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeh kuiˬ piˇ-a k'o, laꞈ haˉ pawˆ tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhꞈ hk'u awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ gawˬ lehˬ keu-a leh, oˇ kaˬ lo paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ yuˬ keu-a piˇ k'o, paˍ tehˉ nehˆ chaw maˇ pawˆ tawˆ-e taꞈ-iˉ chehˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ gawˬ-e ve htaꞈ hpuˇ jaw leh ceuˬ ve law. Awˬ hawˉ lo aˬ miˍ ceh keu piˇ leh lehˬ lehˬ te kaꞈ yawˇ hk'e te chehˇ ve maˇ tawˆ-e. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chiˆ jaˇ leh suh ve yoˬ. Maˇ tawˆ-e. Htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ ve le. Gawˬ-e ve awˬ ceuˬ yawˇ hpuˇ jaw pa taw g'a hpuˇ k'o taꞈ-iˉ chehˇ ve, chiˆ cuˉ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ hpuˇ jaw pa taw hpehꞈ hpehꞈ-a laˇ k'o, laꞈ haˉ pawˆ tawˆ-e ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpuˇ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve tiˉ maˇ hpehꞈ la. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ teˇ ceuˬ tiˉ g'a leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'o အဆင်ပြေ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ ve k'o, haˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ g'awˇ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ haˍ g'awˇ jaw, yawˇ maˇ meuꞈ maˇ kaˆ jaw ve pa taw yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ aˉ hk'aw lo haꞈ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw kanˇ maˇ te tcuh, veuꞈ k'aˇ maˇ tcuhˇ veuꞈ tcuh, yawˇ hk'aw yawˇ iˉ kaˆ maˇ hehˉ tcuh, yawˇ zuhꞈ kuiˬ yawˇ maˇ teh gu tcuh, yawˇ caˇ tuˬ ve yawˇ maˇ te tcuh, awˬ pa awˬ e haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e tiˉ awˬ ceˬ te piˇ ve, awˬ leh meuˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ leh kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ veuꞈ k'aˇ yawˇ maˇ tcuhˇ veuꞈ puiˉ, yawˇ zuhꞈ hpui yawˇ maˇ teh keu puiˉ, yawˇ veuꞈ k'aˇ yawˇ maˇ nyi veuꞈ puiˉ ve awˬ hk'oˆ yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ yawˇ maˇ te puiˉ. Chi hk'e le hpehꞈ ve ma ma k'o, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ k'o, liꞈ ceh henˇ ve, liꞈ henˇ leh graduate bawehˆ g'a laˇ leh, choˬ kaˬ lo saˍ laꞈ ma ca te la ve te, awˬ chiˇ awˬ g'aꞈ maˇ te caˇ puiˉ, veuꞈ k'aˇ maˇ tcuhˇ veuꞈ puiˉ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ maˇ te jaw ve awˬ ceuˬ pa taw maˇ puiˉ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a k'o, haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ-oˬ. Haˍ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a hpuˇ k'o, daꞈ ve chi hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw, Tawˇ naˇ liꞈ ka naˇ ve 30 ka nehˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo, ngaˬ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, paw sha jaˇ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ k'oˆ tuˬ ve ceh. Chaw yaˇ awˬ paw sha laˇ k'o, haˍ ve a maˇ shiˍ-oˬ, maˇ haˍ-oˬ puiˉ-oˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Haˍ g'awˇ jaˇ ve pa taw nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ, shu mawˇ ca hk'awˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ k'o, paw sha jaˇ ve pa taw haˍ ve aꞈ na maˇ g'a ve chaw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ oˇ kaˬ lo naˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, hk'aˬ ma hkeuꞈ chehˇ ve, yawˇ maˇ hkanˍ jaw ve pa taw yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw Laˍzaˍruˆ htaꞈ ha k'aˉ piˇ hkawˇ, ga piˇ hkawˇ, caˍ piˇ taw piˇ hkawˇ, feuˉ piˇ deh piˇ hkawˇ yawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ veuꞈ daꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh teˇ nyi teˇ nyi caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to g'a haˍ ve teˇ nyi k'awꞈ cawˬ la ve nawˉ, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, haw jaˇ chiˆ jaˇ, teꞈ maˇ teꞈ, suh maˇ suh hpehꞈ a htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la ve po htoˇ, Laˍzaˍruˆ Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu lo chehˇ ve law. Laꞈ naw mo iˉ kaˆ jawˬ teˇ gaˇ teˇ jaˇ ceh tiˉ te leh ngaˬ ve ha tehꞈ ciˉ dawꞈ a laˇ, ngaˬ haw jaˇ chiˆ jaˇ suh la yoˬ k'oˆ ve, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˉ moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ htaˇ ca shiˍ ve Laˍzaˍruˆ paw sha paˍ lonˉ yawˇ dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ leh-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, haˍ ve leh sha ve, chehˇ sha ve leh naˬ gawˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve leh pyawˬ shaˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ te teh taˍ ve awˬ lawn Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 3, 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le po cawˇ ve awˬ yanˇ te teh taˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve teˇ g'aˇ k'o leh mvuhˇ htiˇ la tuˬ yoˬ, mvuhˇ htiˇ la k'o leh mvuhˇ nyi suh leh awˬ leh mvuhˇ gaˬ k'o, mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ e tuˬ ve, peuˬ k'o mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la tuˬ ve, aˉ cawˇ pehˍ cawˇ law hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi aˬ htoꞈ ma taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. A hk'e le tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9, 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ g'aˇ nyi leh chi yawˇ ve venˇbaˆ pa taw laˇ mehˆ k'o, awˬ pa ve venˇbaˆ pa taw laˇ k'oˆ leh na nyi htaˇ, yawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ pa ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ mehˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve chaw mehˆ k'awꞈ mawˬ la tcuh ve Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, chi hk'e le tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve tiˉ k'o maˇ hpuˇ gaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'o, Yawˇbaˆ luˬ k'ai ve ceh mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, Yawˇbaˆ chi ve htaꞈ hkanˍ peuˬ aˉ k'o, awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve ceh dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ g'a tuˬ, hk'a hpehꞈ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ g'a ve nyi ma teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve pa taw yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ te k'ai chehˇ ve maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yaꞈ ve ngaˬ hui te ve lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ a laˇ shiˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ G'uiˬsha tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, paw k'aꞈ paw sha jaˇ la htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te la le k'oˆ, Saˍtanˍ yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ leh, chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve, maꞈ bawˆ puiˉ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh hk'aˬ ma cawˬ le, awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ geh hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ g'awˆ nyi leh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve chi htaꞈ te ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ga piˇ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ leh nawˬ uiˍ ve mvuh ve chi ve kaꞈ nawˬ hk'a leh maꞈ yaˇ cawˬ ve pa taw, maꞈ bawˆ paˍ awˬ g'aˇ hehˇ ve pa taw nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ leh g'aˇ ve tehꞈ nawˬ dawˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve shehˆ ceuˬ. Teˇ ceuˬ shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpuˇ a laˇ. Maˇ heˆ k'o shehˆ ha pa nawˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hpaw toˇ a laˇ. Maˇ heˆ k'o shehˆ nyi nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ tcuh a laˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ ca dawˇ maˇ tawˆ hk'aˬ teˇ maˬ leuˆ yuˬ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shehˆ nyi naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ hk'aw lo chaw suhˍ meuˍ g'aˇ suh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e te ve le. Daˍviˆ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ Daˍviˆ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te luˬ ve sheˆ ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpuˇ tcuh laˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh chi hk'e g'a hpuˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma uiˍ leh nyi ma mvuh k'o, awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lonˉ lehˬ, yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve htaꞈ te yawˇ nyi ma uiˍ mvuh nyi ma mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ ve zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hto maˍ piˇ ve htawˇ, yawˇ teˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ leh k'awꞈ leuˆ, Oˇ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma uiˍ le k'oˆ leh yawˇ ca dawˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, to nuˇ to shaˆ ve taˇ heꞈ le, taˇ heꞈ, to nuˇ to shaˆ ve taˇ heꞈ te leh mvuhꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ve nyi ma teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ gu shoˆ laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jeꞈ nehˆ teˇ deˬ htaꞈ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o, yawˇ kawˍ laˬ kuˉ ehˉ te a laˇ, mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ te a laˇ kaꞈ yawˇ te gaˇ ve hk'e yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yehˇ gaˇ k'o, yawˇ yehˇ gaˇ ve awˬ ha hk'aw ngaˬ hui htaꞈ gu yehˇ laˇ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ te leh k'awˇ awˬ hk'aw lo, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo Sawˉluꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ yawˇ htaꞈ maw paw piˇ leh yawˇ mehˆ cuˇ leh mehˆ shiˍ hk'aw lo awˬ shehˆ leh hpehꞈ la leh, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh Aˍnaˍniˆ geh leh bon lawˬ leh oˇ ve ce leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve, yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh nyi ma k'awꞈ pa ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve oˇ ve pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 12:9 teˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve, yawˇ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve chi htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ te ve hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha aˉ chuˇ ceh teˇ ceuˬ htaꞈ tcuhˍ tcuh leh, leh mehˆ maˇ mawˬ daꞈ puiˉ ve laˇ, naˬ hpeuˆ hpeuˆ ve laˇ, pawˍ hpeuˆ puiˉ ve laˇ, yawˇ awˬ pon g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ te keu piˇ leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yuˬ yehˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ nuˇ tcuh laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ha lehˬ a k'a hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇ maˬ 12, 15, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh dawˇ haˍ hk'a peu-eˬ g'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve chaw geh k'o teˇ geh ha lehˬ, hawˍ ve chaw geh k'o teˇ geh hawˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ piˇ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ piˇ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ hpehꞈ piˇ, teˇ hpoˆ teˇ diˬ tiˉ hpehꞈ piˇ. Chi ve chi hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ pa taw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ naˬ tcuh ve, cawˇ ve cawˇ ve yoˬ naˬ ve k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ ha ca ga ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ hpoˆ ga ve, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ha lehˬ tcuh ve, teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ laˬ leh hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh ve, chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ tcuh laˇ ve, ha lehˬ tcuh laˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh nyi daꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 leh 37 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, kawˆ tuˬ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te luˬ tcuh tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ la tuˬ, k'awꞈ tu la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca mawˬ puiˉ leh, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve hk'e le, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a naˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a luˬ g'a shoˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a dawˇ teuꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui htaˇ chi hk'e ca hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui shu maˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui hpehꞈ la htaˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ i gaˇ i ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ leh ha lehˬ ve chaw geh ha geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ nawˬ geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ teˇ caˆ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a k'ai g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve hk'aw k'ai gaˬ laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ lonˉ awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh ba tawˆ la hti tawˆ la hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yeˇ laˇ tuˬ leh, hpehꞈ la tuˬ, teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ meh.